Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pengiring mulai dengan pembacaan kitab niki leq bab ke-28, masalah panasnya hari kiamat niki. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, jari tiang mulai memace syair niki dengan nama Allah Subhanahu wa Ta'ala saq Maha Asiq, murah leq dunie, asiq leq akhirat. Puniki mangkin. Bermula bab yang ke-28. Menyatakan panasnya hari kiamat. Namun kerane semangkinan niki, yaq tebicaraan leq sopoq bab saq ke-28 niki tentang berembe hal atau kepanas saq teparan aran jelo kiamat semu. Dalam sebuah hadis diterangkan, ketika datang hari kiamat, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengumpulkan para makhluk dari yang pertama hingga yang terakhir. Namun kerane leq sopoq hadis niki nggih sampun tejelasang. Nah, jari hadis Nabi niki, nah, jari ketika atau napi bilen dateng sopoq jelo saq teparan aran jelo kiamat niki, mujari Allah Subhanahu wa Ta'ala mengkumpulang selapuq para makhluk, uleq saq pertame jangke saq terakhir, artin saq uleq laeq jangke saq lemaq niki, ie bis tekumpulang leq waktu senine. Pada suatu hari penuh akan padang atau pelataran itu daripada makhluk yang banyak. Leq sopoq lendang taoq tekumpulang siq Allah Ta'ala makhluk saq menu kelueq. Ape aran nani saq menu loq kegaluh jage penoq padet kene siq selapuq makhluk nani, antare manusie, jin, siluman maupun setan, iblis, segale pun makhluk Allah Ta'ala tu doang taoq tekumpulang. Dan matahari didekatkan dengan kepalanya mereka, dan bagi para makhluk pada hari kiamat itu sangat panasnya sekali. Ampuq tuli sopoq lendang, maka terdengarlah nida daripada sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan dikatakan ia, "Hai makhluk. Pergilah kalian pada naungan tempat yang teduh itu. Itu. Mujari tumber bareng dateng sopoq suare kenuh tu nani, he, selapuq makhluk, manik Allah Ta'ala tu kocap nani, adeq me lalo kamu nani ojok tu leq naungan senu kenuh iu manik Allah Ta'ala. Maka berangkatlah mereka itu kepada naungan itu. Itu. Nah, jari dengan sekutike kocap selapuq makhluk senu nani berangkat ojok tu leq naungan senu tuan ketuturan menurut pemaosan leq dalem kitab seni. Maka mereka terbagi menjadi tiga kelompok. Nah, jari wan senu terus wan saq lampaq lalo selapuq makhluk senu atau para manusie-manusie jin senu endah. Mujari tebagi tu jari telu kelompok bagian apa aran tu nani. Maka kelompok yang pertama yaitu kelompok orang-orang mukminin. Adapun kelompok saq pertame senu nani, tu ye taparan kelompok dengan saq beriman nani tu endah. Maka kelompok yang kedua adalah orang-orang yang munafik. Namun kelompok saq kedue tu kadang jari tiang sareng sami, araq sopoq kelompok dengan saq munafik kenu tu endah. Dan kelompok yang ketiga, maka dialah orang-orang yang kafir. Namun jari kelompok saq ketelu jaq nani kelompok dengan kafir senu tu endah nani. Maka tempat yang teduh itu. Nah, jari wan saq rateng tu nani selapuq kelompok senu saq atu leq bawaq taun saq teduh senu nani. Maka naungan itu terbagi dua menjadi tiga bagian. Jari, aparan naungan senu nani wan saq rateng selapuq makhluk tu pecah jari telu aparan juaq tu endah nani. Maka bagian yang panas.